kalahngan en program. Komwi pahn patohiong loale emen ngehi. Koaros en me iang nantihong towehda kaudok en ansou kiset. Kahrepe, ih me kahrehda kumwail ko en iang towehda kaudok. Ahpw pwehki pwukoa, roson program, election program, likilapen program, ahi pahn song en nantihong oh pahn uwen ei tungoal kapakap. Mwohn ei pahn patohla mwowe ei tungoal sakar misikilang, keipweni ahn kupwuren lap Kauno Koht. Kaidehn kupwure soulap oh sapweken ko ong sapwellime ketdi wahu, kat, pwung, mehlel oh sarawi en ansou kiset. Ei tungoal sakaren wahu lap pahn kupwuren MCUCC President, me pil wia sounkaweid oh Senior Pastor, Wahnpoaron Midian. Wauneki Honorable Justice President en minimin wet, iei Wahnpoaron Nikom Kotani. Wauneki Chairman en Wahnpoaron Pohnpei, Sounkadikid, Sounnimwten, irail ohpisier kan ong minimin wet. I pahn patohwan kapehse kitail ong dahme kaipwihdi sapwellimatail ehupene ansou kiset. Dahme kahrehda kaudok en kasarawien tohndoadoahk pwukat. Kumwail en mwahngih me re sohte meirlahte pwuhk pwukat me sanget oh pahn kasarawi. Wiepe oh koadoahkpe me lap. Riet mwomwe, wiahla. Mwomwohdiso kan wie lamalam oh koasoanehdi ihs me pahn candidate en sounpadahk oh candidate en wahnpoaron. Irail kaleledohng nan wie lamalam kapatapat en wahnpoaron oh sounpadahk me kin wiawi niehd keieu ong sounpwong koaros. Chairman en wahnpoaron oh ekei pak vice chairman kin iang ira kin katanahn wie lamalam. Eri, ansouo nan agenda, e kin koasoandi report en ehu ehu. Eri, chairman de president en dipitio pahn kin reportki koasoandi en dipitio. Karasepe, MMCM pahn reportki nan wie lamalam kapatapatuo ia candidate kan en wahnpoaron oh sounpadahk. Pil duwehte dipiti teikan. Eri ni ansou me ketido pahn kamanahla, a e uhd peidait, iei Honorable Wahnpoaron Woodson Philip, me wia weliepen wahnpoaron ong nan pwihn me kauwada. A ih ohlo wahnpoaron me kin seikihla nan wie lamalam en pwihn en apwahpwalih dahme pwihn en wahnpoaron kamanahla. Oh irail uhd kairo pahn doke president oh sounkaweid. a ira pahn ilakihki ehu kamidi tohrohr. Eri kamidi tohrohro iei eti kasukuhl. Kamidi en kasukuhl me patohwan mission oh ministry. Kasukuhl wiawi nek, irail sounpadahk kan certify oh reportkihong president oh sounkaweid, a ansou me re kamana, a ih met, ih wahn kasukuhl kamanaman kaiahn me sansal mwohn. Se pil sohte me meirto pil kan menseng oh senior pastor kan kola pahn kasar. Pilipil sang mwomwohdiso, mwomwohdiso pil tete, lellahng wasa me patohwan sakarkihda, kasukuhl wiawi, kaiahn wiawi. Eri, irail pahn kesepwil rahnwet. Wahu en wahnpoaron riemen, wahu en sounpadahk riemen pahn wahula. Ih me sansal mwohtail. Kaiahn en wahnpoaron limen me kamanamanlahr pwehn kasarawihla rahnwet. Emen sang mwomwohdiso en Lien, emen Nanmand, emen Wapad, emen MNMP, oh emen Pingelap. Sounkowa kan me wia candidate en sounpadahk nan ni ansou me re kasukuhl, irail lapalap akan kamanalahr me re pahn iang kasarawi rahnwet. Ni oaralap, Pingelap me pahmen, Nanmand me silimen, NMP me riemen, oh luhwe kan wademen me Orekiet, Ononleng, Sekere, Lien, Wapad. Irail me ehk limen, irail me ehk limen. Iei me kaipwihdi sapwellimatail sawas en rahnwet. I en kair ei tungoal pwukoa rahnwet. Tohndoadoahk, malaulau. Eri ei tungoal pahpa likilap oh ilekseri en program.